بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. تفسير البغوي، 78-гӀа дарс, 79-гӀа аят. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла: ودت طائفة من أهل الكتاب. Оцу ахӀлу китабах хилла йолу и цхьайолу тоба, эр ду-кх вай, церан хилла йолу тоба, уьш сатуьйсуш бара-кх, لو يضلونكم, шаьш шу тиларе, тилар чу бигарна. Шаьш шу тилар чу бигарна сатуьйсуш бара уьш, وما يضلون إلا أنفسهم, делахь цара шаьш бен ма тилар чу буьгуш бацара, وما يشعرون, царна иза шайна хууш доцуш. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. ХӀай ахӀлу китаб, аша АллахӀан аяташца керсталла хӀунда до, шу ма ду тешалла деш цаьрца? ХӀай ахӀлу китаб, аша бакъдерг харцонца эха хӀунда до аша, боху лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала? Бакъдерг аша къела а хьуш, وأنتم تعلمون, шайна и хууш доллушехь. وقالت طائفة من أهل الكتاب, иштта оцу ахӀлу китабах хилла йолу тобано элира, ийман дилла шайца болчаьрга аьлла-кх аша, аша ийман дилла, хӀоцунах, بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار, ийман диллина болчарна доссийначунца ийман дилла аша, وجه النهار, денахь, делахь а, и де чекхдолучу хенахь керсталла де царна доьссина долчунца, لعلهم يرجعون, тӀаккха мега-кх уьш юхаберза. Ай, уьш нийсонна тӀе бевллачул тӀаьхьа, тӀаккха шайн и ахӀлу китаби дине уьш тӀаккха юхаберза мегар-кх аьлла. Имамул БагӀавис боху: قوله عز وجل: ودت طائفة من أهل الكتاب бохуш дерг, نزلت في معاذ بن جبل وحذيفة بن اليمان وعمار بن ياسر حين دعاهم اليهود إلى دينهم. Ай, хӀара аят МуӀаз ибн Джабала, Хьузайфа, тӀаккха Ӏаммар ибн Ясира, церан хьокъехь доьссина дара боху, حين دعاهم اليهود إلى دينهم, жуьгташа уьш шайн дине кхайкхинчу хенахь. ТӀаккха доьссира боху, فنزلت ودت طائفة аьлла, تمنت جماعة من أهل الكتاب аьлла. Оцу ахӀлу китабах хилла йолу тоба уьш сатуьйсуш бара. يعني اليهود, жуьгтий, لو يضلونكم عن دينكم, шу шайн динах шу тилар чу дахийталур дацара те шайна бохуш, ويردونكم إلى الكفر, шу керсталле юхадерзалур дацара те шайна бохуш. وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون, боху АллахӀа. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله، يعني القرآن وبيان نعت محمد صلى الله عليه وسلم. ХӀай ахӀлу китаб, аша АллахӀан аяташца керсталла хӀунда до аьлча, цунах лууш дерг хӀун ду, Къуръан ду, иштта Дела Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сифат билгал дар дуй, цунах аша керсталла хӀунда до аьлла. Ай, шу Таврат чохь, шу Инжил чохь, масалан, АллахӀа Ӏазза ва Джалла билгал дина доллушехь Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сифат, аша и билгал дарх, и билгал ца деш Ӏаддитар бохург ду-кх иза, керсталла хӀунда до аша, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. وأنتم تشهدون أن نعته في التوراة والإنجيل مذكور. Шу ма ду тоьшалла деш Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сифат, цуьнан сифат, тӀаккха Таврат чохь а, Инжил чохь а хьахийна дуй. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل. ТӀаккха хӀокху тӀера дийша дийш ма дара вай. نعم. Ай. ТӀаккха: «يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل؟» يعني تخلطون الإسلام باليهودية والنصرانية. Аша ислам дина эдеш жуьгтийши динца, тӀаккха насараша динца. وقيل, цхьаболчара аьлла: «لم تخلطون الإيمان بعيسى عليه السلام وهو الحق بالكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم وهو الباطل؟» Аша хӀунда эдо ийман, Ӏийсас диллина долу ийман, Ӏалайхиссалам, وهو الحق, иза бакъ долуш, بالكفر, керстал дарца, Мухьаммадца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, وهو الباطل, иза харц ву бохуш. وقيل, цхьаболчара аьлла: «التوراة التي أنزلت على موسى بالباطل», тӀаккха аша и эдар бохуш дерг хӀун ду боху? Иза Таврат эдара, التي أنزلت على موسى, Мусага доьссина хила долу, بالباطل, харцонца доьссина иза бохуша, الذي حرفتموه و, тӀаккха كتبتموه بأيديكم. Яъни аша и Таврат харцонца и хӀунда до? Иза муха дина цара и эдар, эдар царна и керстал дар хӀун дара цара? Аша حرفتموه, и хийцина долу, и Таврат хийцина долу, وكتبتموه, аша и яздина долу, بأيديكم, шайн куьйга. Ай, Аллах Ӏазза ва Джалла Мусана, Ӏалайхиссалам, Таврата, бакъдолу Таврат доссийна хилла, делахь а цара и бакъдерг тиларца эдар хӀун ду цигахь? Иза цара шайн куьйга, иза и Таврат шайн куьйга кхий шайгара хӀумаш тӀеязъяра, иштта иза хийцадар. وتكتمون الحق وأنتم تعلمون أن محمدا صلى الله عليه وسلم ودينه حق. Шуна хууш долуш ша Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дин иза бакъдерг дуй. Иза хьакъ дуй. قوله تعالى: وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا аьлча, الآية, аят чекхдаллалц бохург ду-кх иза. قال الحسن والسدي аьлла: تواطأ 12 حبرا من يهود خيبر وقرئ، тӀаккха، وقرى عيينة بعضهم لبعض. Вовшахкхет, تواطأ бохург, къелах вовшахкхетар ду иза. Къелах вовшахкхеттера боху 12 حبرا من يهود خيبر. Хайбарехь хилла болу жуьгтиши молланашех, иштта Ӏуяйна бохуш хилла йолчу юьрташкара хилла болу и молланаш буй, уьш 12 вовшахкхеттера уьш боху. بعضهم لبعض вовшахкхеттера уьш, тӀаккха цара хӀун дина? ادخلوا في دين، цара аьлла-кх, то есть церан, وقال بعضهم لبعض, церан цхьаболчара вукхаьрга элира: ادخلوا في دين محمد أول النهار باللسان, шу Мухьаммадан дин чу дуьйла де дӀадолочу хенахь шайн матташца, دون الاعتقاد, дагца тешам боцуш, дага тешам боцуш, иӀтикъад йоцуш оцу хӀумангахь. ثم اكفروا آخر النهار, цул тӀаьхьа де чекхдолучу хенахь аша керстал де, وقولوا, аша ала: إنا نظرنا في كتبنا وشاورنا علماءنا فوجدنا محمدا ليس بذلك. Тхо тхайн китабаш чу хьаьвсира, тхайн молланашца, тхайн Ӏеламчу нахаца тхо дагадевлира, мушавара йира шаьш. فوجدنا محمدا ليس بذلك. Тхуна тӀаккха Мухьаммада, хӀинца ву бохуш волу Мухьаммад, иза ца хилар иза карийра тхуна аьлла. وظهر لنا كذبه, и харц луьйш хилар гучуделира тхуна. وإذا فعلتم ذلك شك أصحابه في دينهم. Аша и хӀума дахь, аьлла-кх цара, хӀинца шайн юкъахь хилла болу барт буй, аша и барт вайн юкъахь хилларг аша и дахь, Мухьаммадан асхьабаша уьш шеконехь хир бу في دينهم, шайн динехь. واتهموه, цара иза харц ца вийр ву, харц луьйш ву иза аьлла, тӀе цӀе кхуллур ю цунна. اتهم бохург, обвинять бохург ду-кх оьрсийн маттахь аьлча. Харцонца цхьа обвинять вар. Доказательство, доказать дина доцуш. وقالوا, цара элира: إنهم أهل الكتاب، وقالوا إنهم أهل الكتاب وهم أعلم منا. Ай, وقالوا, тӀаккха цара эр ду бохург ду иза. Догахь дерг дарий? Мичахь вара со? Хьажалахь. فإذا فعلتم ذلك شك أصحابه في دينهم, то есть Мухьаммадан асхьабаша шайн динехь уьш шеконе бевр бу, واتهموه, цара иза бехке вийр ву, харц луьйш вара аьлла. وقالوا, цара эр ду: إنهم أهل الكتاب, уьш вайга и дуьйцуш берш, я и къамел динарш ахӀлул китаб бу, وهم أعلم منا به, уьш тӀех дика хууш бу вайла а, فيرجعون عن دينهم, тӀаккха уьш шайн динех юхабевр бу аьлла. وقال مجاهد боху, ва Мукъатилс, иштта ал-Калбис боху, هذا في شأن القبلة. Къиблат хьокъехь дара боху хӀара, хӀара аят дуй. وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا, бохуш долу, хӀара аят хьадохуш долу. Къиблат хьокъехь дара иза боху. لما صرفت إلى الكعبة, и къиблат КаӀбанга ерзийначу хенахь, شق ذلك على اليهود, ай жуьгташна халча даьллера иза боху. ХӀунда аьлча Байтул-Макъдис тӀе бирзина болчара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аят доссийна КаӀбан тӀе бирзина дера. فقال كعب بن الأشرف, элира, لأصحابه, шен накъосташка. КаӀб ибн ал-Ашраф, жуьгташи, церан юкъахь хилла волу, цара сий деш хилла волу стаг ву-кх иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха цунна корта баккхийтина хилла. Цара хӀун элира? КаӀб ибн Ашрафса шайн накъосташка элира цо, шайца шайна тӀаьхьа безаш болу: آمنوا بالذي أنزل على محمد من أمر الكعبة وصلوا إليها أول النهار. Аша ийман дилла Мухьаммадиг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьссина долчунца, من أمر الكعبة, оцу КаӀбана балхах лаьцна, КаӀбана тӀедерза аьлла доьссина долу аят дуй, цуьнца аша ийман дилла, وصلوا إليها أول النهار. Иштта де дӀадолочу хенахь оцу КаӀбанга дерзи ламаш де аша. ثم اكفروا وارجعوا إلى قبلتكم. Цул тӀаьхьа аша керстал де, шу юха доьрзийла, إلى قبلتكم, шайга къиблате, إلى قبلتكم آخر النهار, де чекхдолучу хенахь. لعلهم يقولون, тӀаккха لعلهم يقولون هؤلاء أهل الكتاب. ТӀаккха цара ала мега хьуна боху, яъни Делан Элчан асхьабаш ала мега, هؤلاء أهل الكتاب бу уьш, وهم أعلم فيرجعون إلى قبلتنا. Уьш тӀех дика хууш бу, тӀаккха уьш юха боьрзур бу إلى قبلتنا, вай къиблате. فأطلع الله تعالى رسوله على سرهم. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла церан и къайле гучуяьккхира, вай Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأنزل, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аят доссийра: وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا бохуш долу. بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار. بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار аьлча, أوله سمي وجها لأنه أحسنه. Хьажал. أوله бо и де дӀадолалучу хенахь бохург ду иза. Цунах и де дӀадоладалар дуй, цунах ваджхӀ аьлла боху, юьхь аьлла, ваджхӀ цӀе яьккхина цунна, لأنه أحسنه, хӀунда аьлча денахь де дуй, оцу денан уггар хазах йолуш йолу хан иза, и де дӀадолалуш йолу хан ю иза. وأول ما يواجه الناظر فيراه. Иза дуьххьара дӀахьош волу стаг, ما يواجه الناظر, хьош волу стаг дуьххьара шен тӀе хьош волу меттиг иза йолу дера, юьхь юй иза, فيراه, тӀаккха цунна иза го. Ткъа цундела Ӏеламчу наха хӀокхунна тӀе тевжина олу, зудчун, масалана, юьхь дӀакъовлар важиб ду аьлларш буй никъаб царний, адамийн уггар хаза меттиг дегӀахьа иза юьхь ю аьлла. Ткъа цундела, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн и хазаллаш къайлаяккха аьллачу хенахь, иза юьхь оцу юкъа йогӀу аьлла цара. واكفروا آخره لعلهم يرجعون. Аша керстал дойла, آخره, и де чекхдолучу хенахьа, لعلهم يرجعون, тӀаккха уьш юхаберзар болуша, юхаберза мега-кх уьш аьлла. فيشكون ويرجعون عن دينهم. Уьш шеконе а бевлла, тӀаккха шайн дине юхаберзар бу-кх уьш аьлла. Иштта хӀокху аяташкахь вайна билгал долу, масалан, вай, салафашкара деана жайнашкахьа, суннат жайнаш чохьа хьахочу хенахьа, масалан, тилар чохь болу нахига, цаьрца ваьхьа ца хезар, цаьрца къийса ца кхийсар дуьйцучу хенахьа, церан къамеле ла ца догӀар, цара шайн дин царна дерг дуьйцучу хенахь дуй, иза хӀунда ду? Ахь цаьрга къамел дечу хенахь, къаьстина хьоьгахь Ӏилма кӀезиг далахьа, цара дуьйцуш долу хӀуманах хьуна асар а хилла, хьо тилар чу ваха кхерам болу дера. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. قوله تعالى, АллахӀан дош: ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. цара алара, هذا متصل بالأول боху. И дуьххьара хилла долу аят дарий, о жуьгташа аьлла дерг. ХӀоцунаха, من قول اليهود بعضهم لبعض. Оцу жуьгташа вовшах аьлларг дарий, хӀоцунаха, аша де дӀадолочу хенахь ийман дила, де чекхдолучу хенахь керсталла дила бохуш долу. Юха кхин хӀун дара церан юкъадогӀуш дерг? يا أهل الكتاب، نعم. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل бохуш дерг, масалан. Иштта, وقالت طائفة من أهل الكتاب, къаьсттина хӀокху аятан царна хоттаделла ду боху цо иза кхузахь. هذا متصل, хӀара, ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم алар цара, жуьгташа, аша шун тӀаьхьа ма довзийла, аша ийман ма дуьйлийла, إلا لمن تبع دينكم. Шайн динан тӀаьхьа баьржинчаьрца а бен аьлла. وهذا متصل بالأول, дуьххьарлера аят царна, кхул хьалха дӀадоьгӀуш долу аят царна хотталуш ду хӀара аят. من قول اليهود بعضهم لبعض. Оцу яхӀудаш вовшах аьлла долу. ولا تؤمنوا أي لا تصدقوا, бакъ ма белашни боху ю кхузахь. Аша бакъ ма белашни, إلا لمن تبع دينكم аьлла. وافق ملتكم. Шу дин царна вогӀуш верг вуй, цунна а бен ма, иза а бен бакъ ма велаш аьлла. واللام, и лама في لمن бохуш дерг ду юха меттахь. لمن تبع دينكم бохуш дерг. Иза сила ду. Сила боху, вай кхул хьалха дийцира, заида аьлла маьӀна догӀу цунах. Ай, вай тӀаккха юха ма-аллара, Къуръан чохь совнах даьлла цхьа а элпа я цхьа а хьаьрк яц, делахь а ша нахьванга дилча и лам ца хилчий, من تبع دينكم аьллехьара, иза нийса хилар гойту цо, и дешнаш хӀокху хьадара. أي لا تصدقوا إلا من تبع دينكم اليهودية боху санна маьӀна долу боху. Аша бакъ ма белашни, тӀаккха шу яхӀудия динан тӀаьхьаваьззаг бен бакъ ма велаш. كقوله تعالى, Аллах Ӏазза ва Джалла кхечу аятнагахь ма-аллара: قل عسى أن يكون ردفا لكم аьлла. ТӀаккха ахьа ала, قل عسى أن يكون, ахьа ала, хила мега уьш ردفا لكم аьлча, яъни, تبعكم аьлла маьӀна долу цигахь. Хила мега уьш шуна тӀаьхьабезар болуш аьлла. Я шуна уьш герга богӀурчеран, хӀара ша ридфан бохуш дерг, Суратун Нахьл чохь деана ду, иза ридфа, иза дана аьлла маьӀна долу цунна, герга вар стаг. И тӀаьхьавазар аьлла маьӀна долу, табиӀа аьлла маьӀна долу. أي ردفكم. ХӀинца меттахь гой хьуна, قل عسى أن يكون ردفا لكم аьлча, хӀара лам дац хӀара, меттахь ردفكم аьлча нийса хир дара аьлла, масал далош ду хӀокху имамул БагӀавис, рахьимахуллахӀ. قل إن الهدى هدى الله, боху Аллах Ӏазза ва Джалла. هذا خبر من الله عز وجل أن البيان بيانه ثم اختلفوا. أن البيان بيانه. ХӀара Аллахьа вайна хьахоуьйтуш дерг ду хьуна. أن البيان, нийса дерг, бакъ дерг, بيانه, Аллахьан бакъо ю хьуна. Аллахьа вайна дитинарг, делларг ду хьуна нийса дерг. ثم اختلفوا, цул тӀаьхьа Ӏелимнеха, فمنهم من قال كلام, наӀам. Цул тӀаьхьа Ӏелимчу нехан ихтилаф хиларо, тӀаккха فمنهم من قال, церах цхьаболчара элира: كلام معترض بين كلامين. Къамел ду иза, معترض بين كلامين аьлча, шин, масалан, шин предложенин юккъахь деана къамел хуьлий, я цхьа предложени ю йохуш, оцу юккъара, оцу юккъахь еана, как отдельно вводное предложение олу моьтту цунах оьрсийн маттахь. И вводное предложение санна, معترض бохуш дерг, иза, шин дакъан юкъахь доьжна долу къамел дуй, цунах олуш ду иза. كلام معترض аьлча. بين كلامين. Ай, كلام معترض بين كلامين аьлча, муха эр ду хьуна? كلام يقع بين كلامين аьлча, муха дара цунах тера? وما بعده متصل بالكلام الأول. وما بعده, цунна тӀаьхьа деана дерг, متصل, хоттаделла ду, بالكلام الأول, дуьххьара хилла долу къамелах. ХӀокху меттахь билгал ду моьтту цунна. Ца дахь вай ваьш дийр ду, иншааллахӀ. إخبار عن قول اليهود بعضهم لبعض. Ай хӀара Аллах Ӏазза ва Джалла хьахоуьйтуш дерг ду, оцу яхӀудийн къамелаха, بعضهم لبعض, цара вовшах аьлла дерг дарий? Муха дара цигахь? НаӀам, а жуьгташа вовшах аьлла хилла долу къамел дарий, цунна иза дуьйцуш ду хӀокхахь боху. ومعناه, цуьнан маьӀна хӀун хуьлу тӀаккха меттахь билгалдо. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. Аьлча, ولا تؤمنوا أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم من العلم والكتاب والحكمة والآيات من المن والسلوى. ТӀаккха, تبع دينكم. قل إن هدى الله, хьажалахь, قل إن هدى الله هدى، قل إن الهدى هدى الله элира-кх цо. ХӀара قل إن الهدى، قل إن الهدى هدى الله, хӀара ду боху цо и къамел. ХӀара къамел كلام معترض بين الكلامين. أي вводное предложение боху. ХӀинца хӀара юккъехь хӀара яц, хӀара муха хир дара. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم аьлча. Иштта цунах тера ду иза боху цо. То есть хӀара первый хилла долу къамел, хӀара юккъехь ерг вводный хилча, хӀокху шолгӀачунна царна хоттаделла ду иза боху цо. ТӀаккха إخبار عن قول اليهود بعد، نعم. ومعناه ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم ولا تؤمنوا боху санна أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم من العلم والكتاب والحكمة والآيات من المن والسلوى. Ай иштта аша бакъ, ولا تؤمنوا аьлла, ولا تصدقوا аьлла маьӀна дара-кх, аша бакъ ма белашна аьлла. ХӀокхахь иштта аша бакъ ма бе, я, أن تؤتى أحد, цхьанна догӀур дара-кх аьлла, مثل ما أوتيت, цхьанна дуссар дара аьлла, шуна доьссина дерг санна, من العلم والكتاب, китабах дерг, والحكمة дерг, والآيات, иштта билгалонашах, من المن والسلوى. Ай Дала тигалара оцу жуьгташна. Бану Исраилан доссош хилла долу и рицкъ дарий, манна а, салва а хилла долу. Оцу кепара хӀума шу доцучарна кхечарна дуссар дара-кх аьлла, иза бакъ ма делашна боху. وفلق البحر, хӀорд бекъар АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Мусас Ӏаса а тоьхна. وغيرها من الكرامات, иштта кхидолу караматаш. Да, шу доцучарна, кхечарна иза догӀур дара аьлла, бакъ ма делашна иза боху. ولا تؤمنوا أن يحاجوكم عند ربكم. Иштта аша, ولا تؤمنوا أن يحاجوكم عند ربكم لأنكم أصح دينا منهم. Иштта аша бакъ ма делашна, أن يحاجوكم عند ربكم, милла валахь цхьамма шу, шун Далла гергахьа, шун дуьхьал хьуджат хӀоттор ду аьлла, لأنكم, хӀунда аьлча, لأنكم, шу долу дера, أصح دينا منهم, церал шайн динехь гахьа нийсох дерш ду-кх аьлла. Ай, жуьгташи, церан къамел ду иза АллахӀа вайна билгалдеш. وهذا معنى قول مجاهد. Муджахидца даьккхина долу маьӀна ду иза оцу аятан. وقيل, цхьаболчара аьлла: إن اليهود قالت لسلفتهم. ТӀаккха яхӀудаш буй, цара элира боху, لسلفتهم аьлча, царна юкъахь хилла болу цхьа, муха эр ду хьуна, цхьа низкий нах, ду-кх цхьа, нах ца лоруш болу нах ала мегар ду-кх. То есть царна шайна юкъахь цхьа низкий хеташ болу нах буй, цаьрга элира боху жуьгташа: ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم аьлла. أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم аьлла, من العلم, Ӏилманах дерг. Иштта Ӏилманах дерг, шуна санна цхьана кхечарна Ӏилма догӀур дара-кх аьлла, ма тешалашна. لئلا يؤتى أحد, тӀаккха, لئلا يؤتى أحد бохург, ва ла бохуш дерг меттахь, فيه مضمرة боху. Ла дуй хӀара, иза فيه مضمرة аьлча, мудмара хьенах олуш ду, иза хьуруфул, уьш, масала, фиӀлу мудориӀ юй, хӀокху хьуруфашна тӀехь ла ду цигахь кхин тайп-тайпана, масалан, хьуруфаш ду, хӀара аль-хьарф мудмара деъча, цо шен тӀехь йогӀучу фиӀлул мудориӀан насб деш ду кхин. Цундела и шен тӀехь насб деш йолу, шен тӀехь йогӀуш йолу фиӀл мудориӀ насб деш долу оцу буквашаха, церах олуш ду иза мудмара аьлла. Цул тӀаьхьа, كقوله تعالى, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: يبين الله لكم أن تضلوا. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀара кхечу аятангахь дуй иза? НаӀам. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна билгалдо, يبين الله لكم, АллахӀа шуна билгалдо, أن تضلوا, ألا تضلوا, шу тилар чу ца дахийтархьама. أي لئلا تضلوا, шу тилар чу ца дахийтархьама, АллахӀа шуна билгалдеш ду шуна аьлла. Кхечу аятангахь, хӀара масалан далош ду цо. أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم, бохург санна, элира-кх цо цигахь. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم من العلم لئلا يؤتى أحد аьлла маьӀна даьккхина цо цигахь. Ла мича дира хьан? ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم. Иза мича тӀетевжина элира цо? مثل ما أوتيتم. نعم. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم أن يؤتى، ألا يؤتى аьлла маьӀна даьккхина цо цигахь доцца дийцича. أي لئلا تضلوا, шу тилар чу ца дахийтархьама. يقول: لا تصدقوهم, меттахь билгалдолу, لا تصدقوهم, аша уьш бакъ ма белаш, لئلا يعلموا مثل ما علمتم. ТӀаккха, царна ца хаийтархьама, царна ца довзийтархьама, مثل ما علمتم, шун девзан дерг, шун девзан долчунах тера дерг. فيكون لكم الفضل عليهم في العلم. ТӀаккха шуна сийлалла хир ю, царна тӀехь Ӏилмангахь. Ай, шугахь долу Ӏилма нийсонан тӀехь болчарна иза ца довзахь, то есть церан кхетам хилла-кх иза. Шу церал сийлахь хир ду Ӏилмангахь. ولئلا يحاجوكم عند ربكم. Иштта тӀаккха цара шун дуьхьал ца тохийта, Аллахьан хьалха дӀахӀиттинчу хенахь, шун дуьхьал хьуджат цаьрга ца даладайта, عند ربكم, шу Далла гергахь. فيقولوا, цара эр долуш: عرفتم أن ديننا حق, шуна хаа ма хиира тхан дин нийса дарий. وهذا معنى قول ابن جريج. Цул тӀаьхьа, وقرأ الحسن والأعمش, са деша, إن يؤتى аьлла деша цара. إن يؤتى аьлла. أن يؤتى аьлла ду, меттахь, Ал-Хьасанс, АӀмашса إن يؤتى аьлла деша боху, بكسر الألف. فيكون قول اليهود تاما عند قوله إلا لمن تبع دينكم. ТӀаккха хӀун хуьлу? ХӀара аят дӀадолочу хенахь дерг дарий, إلا لمن تبع دينكم аьлла. Эцу меттахь оцу жуьгтийн къамел чекхдаьлла хуьлу боху цо. Эцу меттахь, и къамел кхочуш хилла хуьлу. وما بعده, амма цул тӀаьхьа догӀуш дерг, إن الهدى هدى الله аьлла, кхидӀа хьадогӀуш долу аяташ ду, иза цунах хӀун хуьлу? وما بعده من قول الله تعالى يقول, тӀаккха хуьлу хьуна цунах, قل يا محمد, ахьа ала, я Мухьаммад, бохург санна хьадогӀуш хуьлу хьуна иза. إن الهدى هدى الله, баккъала нийса хилла болу некъ иза Аллахьан некъ бу хьуна, أن يؤتى аьлла, кхидӀа дӀадешча муха дара? Эцунах тера хуьлу хьуна иза боху. Нагахь санна иза Ал-Хьасанс, АӀмаш йина еш йолу къираат юй, إن يؤتى аьлла. Оцунна царна и дешча, тӀаккха хуьлуш ду боху цо иза иштта. ХӀунда аьлча, إلا لمن تبع دينكم аьлла, оцу жуьгтийн къамел иза кхочуш а хуьлий, цул тӀаьхьа Аллах Ӏазза ва Джалла вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, деш долу къамел иза долуш санна. ТӀаккха أن بمعنى الجحد ду боху цо. Хьажал. إن الهدى هدى الله. ХӀара догӀахь цо аьлларг дарий, أن يؤتى аьлларг дарий, иза и أن بمعنى الجحد хуьлу боху цо оккхахь. Ай отрицание санна. أي ما يؤتى أحد مثل ما أوتيتم يا أمة محمد. ما يؤتى أحد, цхьаннина, кхочур ма дац, цхьаннина хир ма, Аллах лур ма дац, مثل ما أوتيتم يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم, шун деллачунах тера дерг, хӀай Мухьаммади уммат. أو يحاجوكم عند ربكم. يعني أي إلا أن يجادلكم اليهود بالباطل. Ай, оцу жуьгташа шуна, уьш къийсабалар бен ма, بالباطل, харцонца. فيقولوا, цара эр ду: نحن أفضل منكم, тхо шул а гӀолехь ду. فقوله عز وجل, Аллахьан дош, хӀинца меттахь, и хӀара, хӀокху тӀаккха хӀара тен тӀедалош ду цо иза. ХӀара, Хьасанс, АӀмаш إن يؤتى аьлла къираат царна дешча, и долу лакхахь أن يؤتى аьлларг дарий, и أن بمعنى الجحد хуьлу элира-кх цо. ТӀаккха цунах хӀун хир дара? Аллах Ӏазза ва Джалла, хӀинца догӀахь вай дуьххьара динарг хӀун дара? И жуьгтийн къамел ду аьлла дӀакхаччалц хьадалош ма дуй вай иза. Йо, цул тӀаьхьа кхиболчара хьахийнарг, хьахадина, أن يؤتى أحد аьлла, иза къираат царна хилча, иза юха церан и къамел чекхдовлуш хилар, жуьгташийн къамел оцу меттехь. Юха важа дисина долу къамел АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай элчаниг деш санна, тӀаккха юха и أن бохуш дерг بمعنى الجحد хуьлу, أي ما يؤتى аьлла. ما يؤتى цхьаннина, ما يؤتى أحد цхьаннина, лур ма дац, مثل ما أوتيتم, шуна делларг саннарг, я уммата Мухьаммад аьлла. ТӀаккха, юха цул тӀаьхьа иза цхьаннина и делла ца хилча, цара хӀун до, харцонна тӀехь болуш болчу наха хӀун олу цара? Шайгахьа, хьоьгахь долу Ӏилма ца хилча, цара тӀаьхьаре олуш дерг хӀун ду? نحن أفضل منكم олу цара. Шен харцо чӀагӀъян гӀертача, бакъъян гӀертача, тхо шул гӀолехь ду аьлла, оцунна тӀехь сацам хуьлу церан. قوله عز وجل, АллахӀан дош عند ربكم бохуш дерг, أي عند فضل ربكم بكم ذلك. عند ربكم، أي عند فضل ربكم, АллахӀа шуна, и дина долу сий дуй, بكم, шуьца, ذلك, иза АллахӀа шуна дина долу сий ду шуна, сий дарна гергахь. وهذا معنى قول سعيد بن جبير, аьллачунна маьӀна ду иза, والحسن والكلبي ومقاتل. وقال الفراء, цо боху: ويجوز أن يكون أو بمعنى حتى. أو иза بمعنى حتى хила йиш ю боху цо. أو يحاجوكم бохуш дерг дарий, иза بمعنى حتى يحاجوكم аьлча санна. أو بمعنى حتى боху цо, كما يقال, иштта олуш ма-хиллара, تعلق به أو يعطيك حقك. تعلق به, хьо цунах дӀатасало, хьо цунах тасало, أو يعطيك حقك аьлча, حتى يعطيك حقك аьлла маьӀна ду боху цо. أي حتى يعطيك حقك. Цо хьуна хьан хьакъ хьадерзадаллалц, хьо цунах тасалолахьана аьлла. ومعنى الآية, оцу аятан маьӀна хӀун ду тӀаккха? ما أعطي أحد مثل ما أعطيتم يا أمة محمد من الدين والحجة. ТӀаккха, шун, хьажалахь, ما أعطي أحد مثل ما أعطيتم. Цхьаннина делла ма дац шун деллачунах тера дерг, хӀай Мухьаммади уммат, من الدين, динах дерг, والحجة, далил, хьуджат хӀун ду иза, Къуръан ду-кх иза. حتى يحاجوكم عند ربكم. Уьш къийсабаллалц, يحاجوكم, уьш къийсабаллалц, عند ربكم, шу Далла гергахь. Шуьца уьш къийсабаллалц шу Далла гергахь. Ай, уьш шуьца къийсабаллал, царна Дала делла дац хьуна. И бохург ду, къаналерчу къематдийнахьа уьш шуьца къийсабала лур бац шуна, хӀунда аьлча царна иза Дала делла дацара. И АллахӀан гергахь шуьца къийса хӀума хир дац церан бохург санна. وقال ابن كثير, أن يؤتى аьлла деш боху, بالمد على الاستفهام. Ай, иза хаттар деш санна. أن يؤتى аьлча муха хир дара? ТӀаккха лур дуй и бохург санна. Я, хьажал. وحينئذ, тӀаккха хӀун хуьлу, يكون فيه اختصار تقديره. ТӀаккха иза цуьнан маьӀнагахь, цигахь доцца маьӀна, дастина маьӀна хуьлу, تقديره, цуьнан маьӀна хир долуш, цунах лууш дерг хир долуш, أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم يا معشر اليهود من الكتاب والحكمة تحسدونه ولا تؤمنون به. ТӀаккха, أن يؤتى أحد. Хьажал. أن يؤتى аьлча, أن يؤتى хир лур дара техьа, أحد, цхьанна, مثل ما أوتيتم, шуна делларг санна, хӀай жуьгти, хӀай من أهل الكتاب, хьажал, يا معشر اليهود من الكتاب, китабах дерг, хьикматах дерг, تحسدونه ولا تؤمنون به. Аша, цаьрца хьагӀ лоцур йолуш, я ийман дуьллур доцуш. ХӀан-хӀа. يؤتى, деллай техьа тӀаккха цхьаннина бохург санна, хаттар ма ду йоккхахь деш дерг. Деллай техьа цхьаннина шуна деллачунах тера дерг, хӀай жуьгти, китабах дерг, хьикматах дерг, тӀаккха аша цаьрца и хьагӀ лоцур йолуш, аша цаьрца керста ийман дуьллур доцуш. هذا قول قتادة والربيع. Къатадий, РабиӀий къамел ду иза боху. وقالا, цара шимма аьлла: هذا من قول الله تعالى يقول. ХӀара АллахӀан дашах ду хьуна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху: قل لهم يا محمد, ахьа ала цаьрга, я Мухьаммад, إن الهدى هدى الله بأن أنزل كتابا مثل كتابكم. Ахьа ала, я Мухьаммад, баккъалла нийсо, иза АллахӀан нийсо ю. Цо بأن أنزل كتابا مثل كتابكم. Цо китаб доссадарца, ай бусулба нахана, шу китабах тера долуш долу. وبعث نبيا, иштта цо пайхамар ваийтар. حسدتموه وكفرتم به. ТӀаккха аша цуьнца хьагӀ лаьцна, цуьнца керсталла дина. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم боху. Ахьа ала баккъала, إن الفضل, и сийлалла, АллахӀан карахь ю хьуна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и сийлалла ло шайна лаьаш болчарна, والله واسع عليم. Баккъала АллахӀ шайн сийлалла, шен комаьршаллигахь шорто йолуш ву иза, ша дика хууш ву иза. قوله أو يحاجوكم على هذه القراءة, хӀара АллахӀан дош дуй, أو يحاجوكم бохуш дерг, хӀокху къираатца, ца вай йоьшуш йолу къираатца, иза على هذه القراءة аьлча, رجوع إلى خطاب المؤمنين. Иза юхадоьрзуш ду хьуна, ийман диллина болчу нахе АллахӀ Ӏазза ва Джалла деш долчу къамеле. وتكون, иза хир ду, أو، وتكون أو, тӀаккха أو хир ду, بمعنى أن. أن маьӀна долуш санна хир ду база. إن الفضل بيد الله, мича, قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم, тӀаккха хьажал. أو بمعنى أن хир ду боху, لأنهما حرفا شرط وجزاء يوضع أحدهما موضع الآخر، أي وإن يحاجوكم يا معشر المؤمنين، وإن يحاجوكم. أو يحاجوكم долуш дерг дарий, хӀан меттахь и أو بمعنى إن хир ду боху цо, إن وأخواتها боху, хила мега أن وأخواتها делахь, цунах тера хила мегаш ду-кх иза цунах лууш дерг. ТӀаккха цу юкъа догӀуш ду إن، أن, масалан. И إن، أن, من حرف الشرط ду боху цо. لأنهما حرف الشرط. Шарт хӀоттарна хьарф ду иза, يوضع أحدهما موضع الآخر, цхьаъ вукхун метта хӀотта йиш йолуш. أي وإن يحاجوكم, цуьнан маьӀна хӀун хуьлу тӀаккха? أو يحاجوكم бохуш дерг, وإن يحاجوكم аьлла санна маьӀна долу. Нагахь санна уьш шуна дуьхьал хьуджат дало гӀерташ хилахь, يا معشر المؤمنين, хӀай ийман диллина берш, عند ربكم, шу Далла гергахь, فقل يا محمد, ахьа ала, я Мухьаммад, إن الهدى هدى الله ونحن عليه. Баккъала нийсо, нийса хила болу некъ, иза АллахӀан некъ бу, ونحن عليه, тхо оцу некъа тӀехь ду. ويجوز أن يكون الجميع خطابا للمؤمنين. Иштта иза хила йиш ю хьуна боху ша йолу и хитӀаба ийман диллина болчу нахе. ويكون نظم الآية, тӀаккха оцу аятан назм дуй цуьнан, очередность ду-кх цунах, тартиб. Иза муха хир ду? أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم يا معشر المؤمنين. Хила дийш дарий хӀокху? Программи тӀехь нийса дац шуна. Мича вара со? لعلهم. ويكون, тӀаккха, نظم الآية، ويجوز أن يكون الجمع خطابا للمؤمنين، ويكون نظم الآية أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم يا معشر المؤمنين ду. ХӀокхахь гӀалат ду программи тӀехь. ТӀаккха иза шен назмангахь, иза аятан маьӀна хӀун хир ду? أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم يا معشر المؤمنين حسدوكم. Шуна цхьанна, нагахь санна цхьанна кхечарна, шуна делларг саннарг лахь, хӀай ийман диллина болу нах, حسدوكم, цара шуьца хьагӀ лоцур ю. فقل, ахьа ала, إن الفضل بيد الله аьлла. وإن حاجوكم, нагахь санна уьш шуьца къийса луш хилахь, قل, ахьа ала, إن الهدى هدى الله. Баккъалла нийса хила болу некъ иза АллахӀан некъ бу аьлла. ويجوز أن يكون الخبر عن اليهود قد تم عند قوله لعلهم يرجعون. ТӀаккха иштта хӀара аят дуй, أن يكون الخبر, хӀара къамел, АллахӀан хӀара дош, иза хила йиш йолуш ду хьуна, عن اليهود, жуьгташах лаьцна. قد تم عند قوله, и къамел жуьгташка деш, еш йолу обращение ю, иза кхочуш хуьлуш, لعلهم يرجعون тӀекхаьчча хенахь. لعلهم يرجعون тӀе кхаьчча, иза кхочуш хир долуш и къамел. ТӀаккха дӀадахана долу аят ду-кх иза. لعلهم يرجعون. نعم. قوله تعالى, АллахӀан дош, ولا تؤمنوا бохуш дерг. Хьажал, ويجوز أن يكون الخبر عن اليهود قد تم عند قوله. لعلهم يرجعون бохуш дерг ду, этте кхаччалца, оцу жуьгтишка АллахӀ Ӏазза ва Джалла дина долу къамел, и хитаба, и хабар кхочуш хила йиш йолуш ду хьуна боху. То есть цул тӀаьхьа долуш долу аятча, ийман диллина болу нах буй, цаьрга деана долу санна, ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم бохуш дерг дуй, оцунна тӀе кхаччалц. ХӀинца долу лакхахьа, хьажал, муха элира цигахь? Мичахь вара со? قوله: أو يحاجوكم على هذه القراءة ويرجعون إلى خطاب المؤمنين، أو بمعنى، тӀаккха: فقل يا محمد إن الهدى هدى الله ونحن عليه، ويجوز أن يكون الجميع خطابا للمؤمنين. ХӀара дарий? ويجوز, иштта иза хила йиш йолуш ду, أن يكون الجميع, ша долу аятча, хӀинццара вай тӀаьхьара доьшуш долу аят ду-кх иза. Иза ша дерг خطابا للمؤمنين хила йиш йолуш ду иза, элира-кх цо. ويكون نظم الآية, тӀаккха иза хир долуш: أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم يا معشر المؤمنين حسدوكم فقل إن الفضل بيد الله وإن حاجوكم, нагахь санна уьш шуьца къийсалуш хилахь, قل إن الهدى هدى الله бохуш дерг. Вот и ша долу и аятча уьш ийман диллина болчу нехан хьокъехь хила йиш йолуш ду боху. Иштта вай иза лаьрча боху цо. ТӀаккха кхухула: ويجوز أن يكون الخبر عن اليهود قد تم عند قوله لعلهم يرجعون боху. До хӀокхул хьалха дӀадахана долу аят дуй, эцу меттехьа, и цуьнан чаккхенехьа, لعلهم يرجعون аьлча, оцу жуьгтишка деш долу къамел чекхдаьлла хила йиш йолуш ду цигахь, цул тӀаьхьа хӀара аят и ша дерг ийман диллина болчу нахе АллахӀ Ӏазза ва Джалла дерзийна а долуш. قوله تعالى, АллахӀан дош, ولا تؤمنوا аьлча, كلام الله، ولا تؤمنوا бохург, كلام الله يثبت به قلوب المؤمنين. АллахӀан къамел, يثبت به قلوب المؤمنين. Ийман диллина болчу нехан дегнаш АллахӀан къамелца чӀагӀлуш хуьлу, чӀагӀдо АллахӀо нийсонан тӀехь. لئلا يشكوا عند تلبيس اليهود. ТӀаккха ولا تؤمنوا бохуш дерг كلام الله, АллахӀан къамел ду иза. Цо чӀагӀдеш бусулба ийман диллина болчу нехан дегнаш, لئلا يشكوا عند تلبيس اليهود. Оцу жуьгташа йина йолу и талбис яри, и царна и эдар дарий къамел, нийса харц дерг, нийсонца эда уьш гӀертар. ТӀаккха оцу хӀумангахьа, церан, لئلا يشكوا عند, ийман диллина болу нах шегонехь ца хилийтархьама, цара иза эдечу хенахь, нийса дерг харцонца, وتزويرهم في دينهم, цара шайн динехь долчунца тазвир ечу хенахь, харцо лелар ду-кх иза. МаьӀна галдаккхар, нийса дерг галдаккхар. يقول: لا تصدقوا, АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла, لا تصدقوا, аша бакъ ма белаш, يا معشر المؤمنين, хӀай ийман диллина берш. ТӀаккха, إلا من تبع دينكم, шайн динан тӀаьхьаваьззарг бен бакъ ма велашний. ولا تصدقوا أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم من الدين والفضل. Иштта аша бакъ ма велашний, ولا تصدقوا أن يؤتى, шу бакъдеш ма хилалаш, أن يؤتى أحد, цхьанна да йиш ю-кх аьлла, مثل ما أوتيتم من الدين والفضل, шуна деана долу санна динна иштта сийлалла. ولا تصدقوا أن يحاجوكم في دينكم عند ربكم, иштта аша бакъ ма делашний, أن يحاجوكم, оцу ахӀлул китабу я тилар чохь болчу наха шуна дуьхьал хьуджат далор ду аьлла, في دينكم, шу динехьа, عند ربكم, шу Далла гергахь, къемаш дийнахьа, шуна дуьхьал тоха церан хӀума хир ду аьлла, уьш бакъ ма белашний. أو يقدروا على ذلك, я церан оцу хӀумангахь ницкъ кхочур бу аьлла, فإن الهدى هدى الله. Баккъалла нийса хила болу некъ, иза АллахӀан некъ бу. АллахӀан некъ нийса некъ хилча, кхин йолу тилар чохь йолу тобанаш жуьгтий хуьлуьйлуш, я насараш хуьлийла ша, муьлхха кхийолу тобанна тилар чохь берш, цара ийман диллина болчу нахана кханалерчу дийнахьа Аллахьан хьалхахь дуьхьал тоха хӀума хир дац церан. إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. فتكون الآية كلها خطاب الله للمؤمنين. ТӀаккха и ша мел долу аят хир долуша, хӀара тӀаьххьара долу аят ду-кх иза. خطاب الله للمؤمنين, Аллахьа ийман диллина болчу нахе деш долу къамел. عند تلبيس اليهود, оцу жуьгташа и талбис ечу хенахь, бакъдерг, харцдерг эдечу хенахь цара, لئلا يرتابوا, бусулба наха шеконехь ца хилийтархьама. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.